geta gerir allt miklu betur en fulla móti ég kann það ég skil það Hér hafði eitt breið frá 1403 sem ég kann forstå Hvað er helvíð? Svoknamál 2 Þetta er þetta danska? Þetta er ekki danska Hvernig hvað? Þetta er svo hindúska eða Er þetta hindúska í hindúvarandi? Hann bara út Svaraði Hvað er þetta þú getur? Hvað er þetta lögin framar? Þetta er hvað þú vera ekki kennari Það er mikið mál. Nei. Þú ert ekki lærið þú mátt ekki gera þetta. Má ég geta það, maður fangur bara hvort með þetta. Hörðu. Það er ekki þetta. Ég er búinn að spara þetta svo tíu mínútur.
komið bara. Ha, hvernig gerður þetta? Virka hendur. Virka hendur. Hver er hendur, það? Hver er þetta? Það er ekki það. Nú snillingur. Er þú Reykjavík? Já. Já, ég er langan þessi. Það er allt alveg handleggur. Ég veit að geta. Ég veit hvað er á hún. Já, það er engin mótur í hún. Nei, væntanlega, þá veitum við allir hvað er á hún. Já, hvernig er það gera við það? Allt er bara komið. Ég veit heldig hvað er á honum. Hvað er á honum? Að sko bíllinn, hann eitthvað bílhafi, sko. Já, þetta er bílhafi. Já, sér það alveg, það var það. Já, ég sagði það. Hvernig er alveg að gera við það? Já, gýrin er á hún. Já, sko, við sitjum bara nýja vel í það. Ég veit ekki hvernig við erum að gera við það. Já, hvar fáum við nýja vel? Bara, ég maður þarna í bílum. Hvað er það að gera þarna? Við erum að tjekka á hvað er á helgi. Það er ekki þetta bílum, við vantum bara inn á vel í það. Já, ætlaðu þú búin að fá að gera þetta um það? Já. Hvernig ætlaðu þú? Ég hef búin að það þér hátu eftir og öll það. Já, ok, svona þig. Svona er þetta. Við fyrir strákar. Ég sé um þetta. Smíða skútu, skerpi skauta, bítir dundur, ost og grauta. Öll skepti. Jæja, hvað er þetta? Jæja, klukkan. Er það sáttur? Já, og virkar hann eitthvað? Er hann í gang eða? Já, er hann í gang eða? Hvað er þetta búin að gera við hann? Settirðu mótor í hann og... Settirðu gjöðgrann í að bretta kvota líka hann? Jó. Ok. Ekki? Nei, þá vorum við bara eitthvað að rugla. Er hann í gang? Já. Ég er kroppur, ég er fróður, hann er í hvað mann heldur en fúll á móti. Ég er góður, aldrei óður, ekki fyrir kefur eins og slappi fúll á móti. Smíða skútu, skerpi skauta, bítir dundur, ost og grauta. Skauta, bítil frumu, ost og grauta. Hörn, kefti. Má ég fyrir að lefna? Já. Skauta, skerpi, skauta, bítil, dundur, ost og grauta.